Upon a time, di sebuah kota, seorang ayah yang kaya raya sedang pusing mondar-mandir memikirkan sesuatu. Apa yang dia pikirkan? Mari kita saksikan ceritanya. Action! Aduh, anakku yang cantik. Papa. Kenapa kau termenung sendiri di situ? Mohon maaf Pak, ini udah berapa bulan ya Pak? Sudah 8 bulan. Sebentar, udah bukaan 8 ini. Papa, Iya. kan kemarin Papa tuh menjanjikan sesuatu kepada aku. Mana? Aku manggil ayah ya? Mana ya? Oh, Papa janji apa ya? Ayo Pak, ayo. Papa masih sebentar. muda loh. Waduh. Ada telepon masuk sebentar. Siapa tuh Pak? Pak Camat. Hai Pak Camat. Baik. Iya, ini aku lagi ngobrol sama anakku. Biasalah. Soal... Jangan kayak gitu tuh. Sebentar Pak Camat. Telepon lagi. Siapa lagi Pak? Banyak banget HP-nya Pak. Pak Lurah. Wah. Halo Pak Lurah. Ini rumah. Iya. Oh. Ada. Ini aku lagi ngomong sama Pak Camat. Mau ngomong? Sebentar. Nah, ini ngomonglah. Sambungin. Ya, ngomong. Biar ngomong berdua. Papa, aku tuh pengen banget terkenal. Aku pengen banget followers Instagramku tuh banyak. Followers Twitterku banyak, pengen viral. Oh, Gimana caranya? Kamu pengen viral? Iya. Tenang, kalau soal itu, aku bisa mencarikan kau pelatih. Jadi sekarang ini ada namanya pelatih viral. Pelatih siapa tuh, Pak? Ada namanya, khusus pelatih viral. Siapa? Sebentar, ayah akan carikan dulu ya. Telepon lagi. Telepon lagi. Iya, sebentar. Bunyi lagi. Sebentar dulu ya. Ini udah selesai ngomongnya? Pak Lurah, Pak Camat, bagaimana? Masih ngobrol. Belum kelar ya? Itu kayak pakai suara hati ya? Halo. Ini pelatih viral. Datanglah kau kemari. Ini anakku mau jadi viral ini. Pengen jadi penyanyi. Pengen jadi penyanyi dia. Iya. Masuklah. Tak lama kemudian masuklah pelatih yang dihubungi oleh Kenalkan. Nama saya Tisa. Tisa, namanya siapa? Dia nggak ikut main. Hah? Dia tidak ikut main. Dia tak ikut main. Tidak ikut main. Dia Ah, di sutradara. Sutradaranya. Macam tu. Dapat dipahami lah. Siti Nurhaliza. Eloknya rupa. Itu. Halo. Oh, berantem dia. Lurah sama Camat berantem. Oh, iya. Tolong latihan aku. Dia mau berlatih vokal. Dari Malaysia. Iyalah. Pantas suara jadi Malaysia. Kenal Siti? Ya, saya pun Siti. Siti juga? Siti Nur hahaha. Yang aku tahu Siti Nurhaliza. Itu saudara. Saudara? Ya, saya Siti Nur hahaha. Selalu tertawa ya? Ayolah. Anakku ini lihat cantik kan? Ayolah. Dibantulah supaya dia viral. Aku mau terkenal, Siti Nurhahaha. Oh, dia nak terkenal ya? Iya, pengen punya suara bagus. Eloklah rupa dia punya ni. Iya. Ya. Siti, tolonglah kau ajarkan anakku ini lagu yang judulnya Tapir. Tapir? Tapi. Tolonglah, dia mau nyanyi itu. Iya, tolong Okey. ajarkan aku ya. Pertama kita nak latih vokal dulu ya. Oke. Oh, ni dia punya vokal dah bagus suara tu. Lagi dingin aslinya. Yang Bentar bagus ya, lah. coba lagi. Kan? Dia sudah bermain Aduh, improvisasi. sakit tenggorokannya. Dia punya suara bermain. Oh, makanya minum. Minum apa? Yang ada badaknya. Yelah. Lagi. Oh, dia suka yang macam Ada A-nya gitu ya. Okey. Ciri khas. Suara gagak. Aku minta tolong anakku jadi penyanyi, bukan jadi burung gagak. Alah. Kan kita ni berlatih biasa vokal ya. Jika nak jadi penyanyi, Iya. tu harus bersuara merdu. Bicara pun merdu. Merdu apa mendu? Merdu. Ya.
Jangankan saya bernyanyi. Iya. Bersin pun harus kena merdu. Masa? Coba, Iyalah. gimana? Coba. C. Bersin loh. Bersinnya hebat Aku mau banget. dong diajarin kayak gitu, gimana caranya? Ada Coba ulang lagi. Dapatlah dia. Dapat. Boleh, dia boleh. Gimana? Dia boleh bernyanyi. Batuk, suaranya jadi bagus. Batuk, coba. Wah. Gak bisa, Pak. Susah. Ya. Jadi kita boleh punya suara, kita boleh bermain. Ya, seperti itu. Ya. Ada lagi nak coba yang lain? Boleh. Okey, kita coba ya. Yang lain. You ikuti suara I, ya. Kenapa lah rupanya? Ini tangan orang. Bukanlah. Oh, bohongan. Dia kalah. Oh iya. Sulit ya. Ya. Coba dong, Papa dong. Dari nada rendah dulu. Oke. Oh. Bapak baru makan jengkol. Kau tahu. Macam Pak. Makan petek. Oh, makan pete? Baunya mirip. Situ kali yang makan jengkol. Tak lah, saya baru saja makan karbit. Oh. Ya, dari mulai terendah sampai tertinggi. Ikuti suara. Oke. Lemes ya, Pak? Ini itu kalau macam begini tu. kira-kira anak saya bisa nyanyi nggak nih? Pastilah dia bisa. Pastilah. Dia boleh buat lah. Iya. Tapi anak saya ni- jangan. Ayo. Anak saya ini harus belajar selain bernyanyi, dia juga harus belajar ngedance. Ngeden. Bukan ngeden. Bukan ngeden. Maksudnya ngeden. Itu yang begitu. Oh, itu deh. Ngeden. Lah, aku kan orang Batak, Oh, ngomongin iya. ngeden. Terus aku harus belajar di mana, Pak? Sama ibu-ibu ini juga. Nah, kebetulan Ya. aku itu punya pelatih satu lagi. Ada, bagus Ada. tuh. Sebentar. Jika vokal dilatih bersatu dengan koreo. Iya, Tuh. mantap jadinya. Sedap Kisah, lah coba pasti. kau cek dulu itu si lurah masih camat masih berantem nggak? Aduh, gemesan Masih. nih Pak kayaknya. Udah pingsan dua-duanya. Pakai suara hati kayaknya berantem gak kedengeran deh suaranya. Halo, aku butuh pelatih dance. Iya, biar anakku viral ini. Ya, segera saja kemari ya. Tak lama kemudian masuklah pelatih dance. Belum juga ngelatih. Ajari dance. Itu ngibing namanya. Ya ngibing itu dance. Dance, modern dance. Dance itu nari, ngibing, sarua wae. Iyalah. Tapi anakku maunya yang, Iya yang biar bisa terkenal gitu loh Om. Ya Viral. perkenalan dulu lah. ya kenalan lah. Siapa Perkenalkan nama. Gatal. Gak tahu. Kenapa pas datang saya tiba-tiba gatal? Tahu. Jangan-jangan saya menyebarkan penyakit kalau begitu. Virus ya. Ini mohon maaf, ini saya bukan gaya. Iya, itu Tapi apa? saya mempunyai penyakit migrain turunan. Ada Iya. migren. Oh, Iya. migren itu turunan nih. Iya. Turunan migrain. Iya. Jadi saya kalau nggak pakai tali ini, Pusing. enggak, Jatuh. pala saya belah. Pah, Waduh. gitu. Serem ya Pak. Ya. Perkenalkan. Pak Lurah? Oh bukan. Bukan. Saya sutradara. Oh sutradara, Pak sutradara. Perkenalkan. Oh ya. Ini anak saya. Nama saya Tisa. Wow, Tisa. Iya. Bisa membersihkan apa Tisu. aja. Tisu. Terima kasih. Tisu. Ya, jadi maunya apa? Mau viral? Iya, Iya biar aku viral. mau diajarin nari. Ikut itu aja yang tikotok itu yang... TikTok. TikTok. Oh ya, TikTok. itu. Itu beda aplikasi kayaknya ya. Iya. Itu. Tapi dia tidak mau, dia maunya kepenginnya dia tuh
Joget. Kayak pengennya aku joget. Iya, itu juga, Nyanyi sambil berjoget. itu juga joget di itu ya. Itu tuh sama. Coba dong ajarin. Iya. Oh, itu juga sama. Dasarnya itu. Ajarin dong kayak gitu. Tapi Mas nggak enak Mas dari tadi gini terus. Gatel banget. Gatel banget. Perutnya Coba, bisa berpindah-pindah ya. Memang. Ya, Ini ya, perutnya ya. hidup. Kadang di atas, kadang Kadang di di bawah. bawah. Ya. Ini mau nari atau mau Di pindah depan. dulu? Di depan. Oke. Coba ajarin kita. Bukan di sana, jauh kali terlalu kau. jauh. Sini saja, sini Sini saja. saja. Tadi suruh ke depan. Di depan sini, Hah, depan. kameranya mana? Di sana. Oh iya. Ya. Mata kau rabun. Kita ikutin ya. Ay. Diam. Kita tunggu musik. Tunggu musik. Oh iya. Musik bermain. Kita pun nak bermain ikut. Lah, ya sok. Ada rese pisan. Ya. Waduh. Sekejap itu kau Yang mana ini? Musiknya mana musiknya? Itu dia makanya. tak ada. Musiknya mana musiknya? Musiknya mana? Gilang, mana musiknya? Gilang, hei, mana musiknya? Tadi briefing nungguan musik. Kejam itu. Tungguan musik tidak datang-datang. Sekejap itu kau berkata. Pak, kalau bisa ngapain ngundang saya? Tapi kan dia Ahli apa? Udah dia aja sekalian. kan TikTok. Dia sekalian pelatih vokal, pelatih tari, saya tukang urut. Tukang urut yang tadi. Tapi kita punya gaya berbeza. Ya. Ya kan? Musik. Kelihatan. Sule minta musik dari home band. Woi, minta woi. Woi. Cobalah. Bayaran kalian murah ya? Cobalah. Musiknya jelek sekali. Gerakannya K-pop. Pak, saya mah sumpah. Lagu itu mah nggak bisa, saya mah sumpah. K-pop. Lagu lain lah. Lagu lain. K-pop. Lagu lain. K-pop. Ayo, yang bisa. K-pop. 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 Anjas. Pak, mending ngobrol lah. Capek, Pak. Udah pegel ya, Pak? Udah Berarti ini nggak benar ini. Capek, Pak. Anakku tidak bisa jadi viral kalau begini caranya. Saya mah bukan pelatih nyanyi. Aduh, gimana dong? Gimana aku bisa jadi terkenal kalau aku nggak bisa nyanyi? Usaha, Neng, kalau mau terkenal. Usaha, bekerja keras, jangan patah semangat. Terus? Maju ke depan, jangan ke belakang, ada tembok. Mending begini Mas, saja. Mas ini jaket tingkir. Aku pengusaha. Usaha apa, Pak? Pengusaha ban dalam. Aku kalau nggak telepon aja penyanyi satu Satu lagi. Nah, ada itu penyanyi aja viral. udah. Sebentar ya. Halo. Hey. Memakai sistem dari pikiran. Halo, Andre, di mana kau? Oh, namanya Andre. Andre juga. Andre Mahen. Masuk nggak? Masuk. Adilah. Inilah. Iuran nama Andre Yang nih. viral ini ya, Viral sekali ini. Oh, lagunya viral sekali ya. Nah, Oke. jadi Andre Mahen ini penyanyi yang viral. Oke. Mas, saya ini tukang buku sebetulnya. Tadi kan itu aku urut. Saya siapa, Pak Sutradara? Itu yang bener. Penari tadinya. Cuman Saya mah bukan penari, saya mah juru tembang Sunda. Oh, juru tembang. Dia bagus lah juru tembang Sunda. Harusnya kita ajak dia untuk tembang Sunda. Mas, Berarti- mendingan pulang, Mas. Ke klinik diobatin dulu. Memang ini jangan-jangan kurang aku kamu lagi. Aduh, ya sudahlah. Ya. Sudah ada Andre Mahen di sini. Oke. Dia bisa Mendingan ngajarin aku. nanti
kita ke kantor. Dia ini kan viral nih. Nanti kamu lihat cara teknik nyanyinya kok bisa viral. Dia biar bernyanyi. Ya, saya mau dagang buku ini Mas. Oh iya. Hati-hati Tapi ya, Om, sudah malam, masih dagang? Masih dagang. Buku apa? Buku bon. Ya.